Tangsalo Haste ni Logio Khowai Padmabil Adongrok ni Luwajijakma bai Palaijakha Philbrwichichar Kokborok Sal Pandao Manjakha BSU Charman Prashanta Debbarma bai Charman Surajit Debbarma Khobwi Kubun Adongrok Kumari Modu Tirupasri School ni Shimi Chenge Dalbida Laharlam Premani Yagulo Adongrok ni Tungno Khowai Thangai Manjakha Ashal ni Rally Logio Khowai Padmabil Adongrok ni Luwajijakma bai Philbrwichichar Kokborok Sal Rally Bai Palaijakha ni Yagulo Adongrok Tungno Khowai Manjakha Kaisha Pandao Ashal ni Pandao Jati Katar Musangai Jeng Shawiraka BSU Chairman Prashanta Debbarma bai Chairman Surajit Debbarma Khobwi Kubun Adongrok Dalai no hambai tini 19th January 2026 Padmabil block tei Padmabil IS tei joto line department tei joto lok amchai ni lokorok no tuya koi Philbrwichichar that means 48 celebration of Kokborok day no tuya koi cheng Kumari Multi Rupostri School plus Padmabil IS ni Nokla hoite Padmabil block ni ground no cheng thailai tongo tei omo haiklai no cheng Chini Mani Kokborok Philbrwichichar no tuya koi Chini school ni chikon charai rok tei kabangma Chini TRLM theke shuru khlai kabangma social worker theke shuru khlai tini cheng hayung ni Chini Kok Mani Kok no tei bo kusubre omo tlangna ni bagui cheng rally khailai tongo omo haikeno tini Padmabil block bo songkhajagui tongo naidi 1979 তিনি হাই সালনো যে তিনি ত্রিপুরা রাজ্য টোটাল Kokborok no সরকারি গভর্নমেন্ট ni কোনো রিকগনাইজ হক নেই গো সেজাক গিয়া তংমানি আবো 1979 ni 19 তারিখ জানুয়ারি ও Kokborok no ত্রিপুরা সরকারনি সরকারি ভাষা হিসাবে রিকগনাইজ খাইনা হারকা আবনি বাগৈ তাবক जों Kokborok সিস্টেমনি জরাবো কবাংমা Kokborok bai जों Chini kusuk remo pore laika surung laika tarpore Chini Kok bai Koklop Kokkhal Kokbuma kabangma sui laika thalaika saimanka development ongoi no tongo haifano particular bhasha no Kokthaino development laiklangna ni bage je script hoita script no tuya koi tabuk jora srai unglai manya ko kintu ang saimawani note side ta bhasha commission ongmani yagulo maximum roman speed no Kokborok sina ni bage roman speed no Kokborok sina ni bage chaito blai tongo ebong emon ki 70% above no roman speed bai Kokborok sikai sakoknai aboni septhap tongnai nei salai tongo tei abono angur support khai chungbo kono support khai roman speed no hinango in future Chini Kokborok no sikane jotoni better nei chung khatong Khwani shemi bipolam ni kokthum Chini Khorang